1988-ci yılda gagauz inteligenţiyası gagauz halkı toplantısını kurdu. До появления именно как политического движения, да, «Гагауз халкы», оно было изначально называлось под другим статусом «Дискуссионный клуб» по вопросам истории, этногенеза, культуры. То есть не предполагалось политикой заниматься, а именно обсуждать проблемы, связанные с гагаузской историей, культурой, языком. И действительно, поначалу было так. Но потом постепенно перерос в политическое русло. Этот клуб стал политическим движением, это партия, назовём его так. 1989-cu yılda Hederlez ayın 21-indä gagauz halkın ilk syezdindä rezolüţiya kabledildi, angısının avtorları Moldovanın üülen tarafında avtonom respublikasını kurmaa teklif ettilär. Komradı da onun baş kasabası olarak belli ettilär. Постановляющую часть вопроса. Образовать Гагаузскую Советскую Автономную Советскую Социалистическую Республику в составе Молдавской ССР. Кто за то, прошу поднять мандаты. На волне их национального движения, потому что у них тоже возникает своё национальное движение, да, за сохранение гагаузского языка, за развитие его, за популяризацию его. Гагаузы в этом видят гарантию сохранения, да, своей идентичности. 1990-cı yılda avgust ayın 19-unda Stepan Topalın önderciliindä bir grupa insan Sovetlär Birliin içindä Gagauz Respublikasının kurulduunu bildirdilär. Kişinövda bu kararı konstituţiyaya karşı buldular. 1991-ci yılın mart ayında geçti referendum, neredä Gagauz Respublikasının yaşayannarı Sovetlär Birliin içindä bulunmak için seslerini verdilär. Bu arada avgust ayın 27-sindä Moldova baamsızlıını kableder. Bu üzerä Kişinöv hem Komrat arasında annaşmak taa da pek zorlaşêr. Uzun görüşmelerdän sora, angılarında pay alêr erli hem dünnä arası aracılar, onnarın biri Türkiye lideri, iki taraflı kompromislerin sonunda Komrat maasuz statusu kabul ederäk kayıl olêr dönmää Moldova Respublikasının konstituţiya alanına. Gagauz kardeşlerim, uzun lafın kısası, sizi seviyoruz ve size güveniyoruz. Статус Гагаузии, который будет рассмотрен парламентом, открывает широкие возможности самоуправления в рамках свободной, независимой, целостной Молдовы. 1994-cü yılda dekabr ayın 23-ündä Moldova parlamenti kabletti Gagauz Erinin özel statusu için kanununu, angısı devlet bütünnüünü hesaba alarak avtonomiya haklarını garantiya altına aldı. Появление Гагаузии как таковой — это не только великое событие для гагаузов нашего региона, но это был и великий бонус для всей нашей Республики Молдова. Ведь путём переговоров, парламентским путём, не кровопролитным, это было, скажем, исключение из правил, можно сказать даже так, создание государства, когда внутри страны появилась автономия. Вот. В первую очередь я всегда, когда говорю о гагаузах людям, иностранцам, да, я им говорю, что, во-первых, это является самым показательным примером, когда на постсоветском пространстве мирно был решён конфликт. Особенность Республики Молдова как раз и является то, что вот эта мультиэтничность, и я даже бы сказал, это должно быть такой визитной карточкой, но это ни в коем случае не ущемляет и титульную нацию. Büünkü Gagauziya maasuz statuslu avtonom territorial bölgesi üç ofiţial dillän, angısı gagauzların kendini belli etmäk forması olarak Moldova Respublikasının bir ayırılmaz payı sayılêr. Evropada insan haklarını koruyan kurumnarın çoyu hem istoriklär Gagauziya avtonom territorial bölgesini milletlär arasında konfliktlerin başarılı çözülmesinin örnää olarak görerlär.